Yes, comrades. Good morning. How are you? Mwazuka bwanji? Enaso muli bwanji? No, comrades. This week ndakhala ndili kuno ku Southern Region, kuno ku Blantyre. Komabe ngakhala ndili ku Blantyre, ndikuyenda apa ndi apa ndi mmene anthu ambiri mwakhala mukundifunsira kuti ndibwere kuno ku Southern Region tidzacheze, komanso Amalawi ambiri ndikusimikizireni mmene ndale kunoko zikuyendera ku Southern Region kukhuzana ndi Dalitso Kabambe ya chipani cha UTM amene ndikuwapanga campaign. Komanso nkhani yayikulu, ambiri mafuna ndibwere kuno ku Southern Region kuti ndidzafufuze bwinobwino pa nkhani yokhuza ma alliance, kuti kodi ma alliance awawa akuyenda bwanji, komanso zitha bwanji ndi mmene masiku akupita palibe chaphindu chomwe tikumvapo kukhuza ndi ma alliance. Ambiri Amalawi mukufuna kwambiri kuti kukhale ma alliance, ndiye mwandisimikizira ndipo munandipempha kuti, "Ayi, Comrade Lwara, bwanji mpite ku Southern Region mukamve anthu akumene koko kuti kodi akuti bwanji?" Kubwera kwa ine kunoko makamaka chifukwa chokuti kuno ku Southern Region ndi kumene kuli zipani zambiri, kuli ma candidate ambiri omwe atenga mapepala kuti azakhale pa ballot paper pa 16 September, azapange nawo contest pa mpando wa utsogoleri wa dziko lino. Ndiye ndili kuno ku Southern Region ndikumafunsa anthu kuti kodi maganizo awo akuti bwanji. Of course, zulo ndimafuna ndiyendepo nawo DK ku ulendo wawo wakuzomba, koma naona kuti nthawi ndi program imene munandipasa Malawi kuti ndibwere kuno ku Southern Region kukhala ngati sizinayende yayi. Koma what I did is instead ndinalichita concentrate kuyenda kuma district, Mulanje, Thyolo ndi Chiradzulu, part of those districts ndinapitako kuti ndimve bwinobwino. Komanso kuno ku Blantyre lero linso ndikhala ndikumanso ndi anthu ambirimbiri omwe afuna ndiuze maganizo awo pa nkhani ya alliance, kuti Amalawi mukamapita pokavota pa 16 September muone mmene mukakavotere. Po ma preliminary findings zimene ndapeza mwapo mwapo nzokuti anthu ambiri kunoko nkhani ya alliance ayi, sizisakugwirizana nayo. Nkhani yokhuza ma alliance kuno ku Southern Region anthu ambiri sakugwirizana nayo, akunena kuti zazibwana kupita mu alliance. Panopa zipani zikamapita ku alliance ndi zibwana zazikulu kwambiri, ndi zimene anthu akunoko ku Southern Region akukamba, zifukwa zokuti anthu ndiokulirana mtima kuno ku Malawi. Amene amayambisa zipani ndi anthu okulirana mtima. Ku Malawi kuno kuli zipani zambirimbiri chifukwa Amalawi ambiri ndiokula mtima, kuzimva, kusafuna kugwira ntchito ndi azinzawo kuzipaniko. Komanso muzipanimo mukakhala kusiyana, kusemphana maganizo, azitsogolera zipani ambiri samaziwa kuthesa mavuto amene amapezeka mchipani chifukwa chokulirana mtima. So panopa ndi bwino Amalawi akuti chipani china chilichonse chinapanga register ku Malawi government chipite chokha pa ballot. Zomati ayi, akwere pansana wawina, akuti ayi. Komanso Amalawi aphunzirepo imfa ya Saulos Chilima, anamwalira chifukwa cha alliance. Ndiye ma alliance panopa munthu wina wangomwalira pompano, akuti munthu Saulos Chilima anamwalira, anamwalira chaka chapitacho. We lost Saulos Chilima chifukwa cha mgwirizano wa Tonse Alliance. Panopa tidakali kulira maliro a Saulos Chilima, sitingamakambezo za mgwirizano. This is what I'm getting from the people of Southern Region mokwiya. Saulos Chilima kuti anamwalira chifukwa cha mgwirizano, ndiye panopa tifuna Dalitso Kabambe kapena akhalenso running mate wa chipani cha UTM, akuti yayi. Even a DPP, mikhalakale ya DPP ikunena kuti yayi. Even abwana athu abwana athu a APM akuziwa kuti ndi achikulire, koma kukakamirabe kuti akhale pa ballot paper. Asiye na APM apite okha pa ballot paper ngati DPP. Ngati sakatenga 50 plus 1, izozo Amalawi tizaziona. Kwa panopa, panopa chipani china chilichonse chipite chokha pa ballot paper. Iyi ndi fundo imene anthu aku Southern Region akundiuza, ndipo akusimikiza ndithu kuti musanamizidwepo apa yayi. Sipangakhale mgwirizano kuti zipani zigwirizane masiku asala pang'ono kale, 70 days yasalayi kapena 69 days yasalayi. Palibe chipani chomwe chingapange chinthu cha nzeru ndi kupanga mgwirizano ndi chipani china masiku athakale. Ukakhala kuti pakufunika mgwirizano, auti mgwirizano umene mwina ukanachitika 5 years Chakwera ali mboma, amene Chakwera atakukhala pa mpando. Koma nthawi yonseyi chipani cha DPP chakhala chikungokangana. Kuchipani kwa DPP anthu akhala kukangana pa nkhani ya utsogoleri, anthu ena mpaka adathawako kukhala ku MCP, kusonyeza kuti kuli kukulirana mtima, kuli kukulirana mtima ku opposition. Chipani cha Kondwani Nankhumwa chachoka mu DPP umo chifukwa chokulaso mtima. Kondwani Nankhumwa sanathe kupirira Ku DPP anayamba chipani chake. Ndiye nkhani ilipo apa njokulana mtima kuzipani, atsogoleri ndokulana mtima. Ndiye mwazifukwa za chifukwa cha zimene zizi, anthu kunoko Southern Region akunena kuti panopa nthawi ilipo njokuti chipani chilichonse chime pachoka. Nkhani yokhuza alliance, ayi. Ku Southern Region, kandi a DPP awo ndi president wawo wokalamba apitirire, kandi akondwa Nankhumwa nawonso ndi nzeru ali nazozo apitirire, adalenso Kabambe nawonso ndi nzeru zimene ali nazozo apitirire. Koma kunoko mbali yakhuzana, nkhani yokhuza alliance, akuti ayi, ndi zibwana zazikulu isu sidiko. Akuti ma alliance ndi amene akuphetsa anthu, ma alliance ndi amene asokoneza ndale kuno ku Malawi. Dziko sili kutukuka chifukwa cha ma alliance. Anthu akamalowa ma alliance, zipani zina zimakhala zilibe fundo zenizeni zoti zingasinthire zinthu, zimakhala ndi fundo zongochosapo mtsogoleri wina ndi kuyikapo mtsogoleri wina, koma osapanga zinthu zomwe Amalawi tichani, tikufuna. Ndi anthu ambiri kunoko Southern Region ndimene akunenera. About Times, Times Radio, Times TV anapanga kafukufuku wawo kuti afunse Amalawi kuti kodi pa nkhani ya ma running mate zingakhale bwanji. Akuti zimene zibwana, palibe chifukwa chomwe chingachitike, palibe chomwe chingachitike cha nzeru kuti Peter Mutharika atenge Dalitso Kabambe kukhala running mate. Ndiye zibwanazo, anthu akuna kuti nzizibwana. Anthu akuthyolo awiri sangakhale wina president, wina running mate. Mkafukufuku amenewo ndi wachabechabe, si kafukufuku weniweni wa nzeru. So comrades, ineyo am campaigning for DK. Kubwera kwa ineyo, ndimapangira campaign Dalitso Kabambe. Andabwera kunoko chifukwa chakuti anthu ambiri muli ndi nkhawa, simumafuna kuti Dalitso Kabambe akhale running mate, ayi. And chimene mumafuna Malawi chichitika, kuti Kabambe amene sichichitika, ayi. Kabambe sangakhale running mate, that's it. Kabambe akhala pa ballot paper. Ndipo kamapanga campaign imene akupangira, akupanga campaign kuti Kabambe azakhala pa pepala ndithu. Even kuthyolo kumene napita, ndinakafika mpaka kumtambanyama kuthyolo kumene napitako, people are saying like that, kuti Kabambe is fit kuti kulomwe belt kunoko atenge mavoti, chifukwa anthu enawo anayesapo kale. Akondwa Nankhumwa, pansi pa ulemu wa APM amapanga ndale zawo zabwino, komanso anaziwika kwambiri. APM anapasa ulemu kwa basi Akondwa Nankhumwa, koma Akondwa Nankhumwa sanasatire zinthu zina, sanapereke ulemu wina wofunikira kwa APM. Adasu Kabambe chimodzimodzi, ali ku DPP, anayesesa kuzichepesa kwa anthu akuluakulu a chipani cha DPP, koma anthu okula mtima ku DPP ko anapangisa Kabambe kuchokako ngati mene achokerako Sokondwa Nankhumwa. So choncho nthawi iyi, ngati Akabambe ali ndi chikoka kumpoto, pakati, ku Eastern Region mpaka ku Lower Shire, ndi bwino kuti Kabambe akhale pa ballot paper. Moreover, Kabambe akhala pa ballot paper, anthu aku Southern Region akhalabe onyadira chifukwa munthu ni munthu wawo. Koma pa ndale za kumalawi panopa si za mitundu, komabe Kabambe wakondedwa ndi anthu ambiri kumalawi kunoko. Iwonso nawonso akuthokoza anthu aku Southern Region ndi mmene tikuwapangira kampeni Akabambe kuti akhale pa ballot paper. Ndiye mmene akutipangira support kapena mmene akusangala amene tikupangira campaign support, amene tikupangira campaign Dalitso Kabambe, anthu akunoko ndi okondwa kwambiri ku Southern Region kuti munthu wawonso ali ndi chikoka kwambiri ngati atsogoleri ena analiko kumbuyo kunochoka kulomwe belt, ngati Abingu wa Mutharika, ngati a APM analandira voti yabwino kwambiri 20 2014 kwa Malawi, koma amachokera kuno kulomwe belt. Panopa chimozimozi, ngati anthu aku Malawi akhulupirira munthu wa kulomwe belt kapena wa kuno ku Southern Region kuti asogoleso dzikoli, ndi mmene amuonera, anthu aku Southern Region ndi anthu odala kwambiri ndipo ndi anthu onyadira tikamapanga campaign yokhuza ndi anthu awo. So comrades, Malawians, this is what I'm getting for Southern Region. Forget about alliances. Akuti amene akukamba za alliances ndi anthu omwe mwina ambiri sakuziwa kuti kodi kumwera kunoko anthu akuganiza bwanji. Kunoko kumwera, amene ali asogolera zipani zosiyanasiyana zomwe zikuona ngati nzambiri panopa, anthu amene awati ndi okula mtima, amalephera kupanga zinthu kuchipaniko, kuchipani kuja amalephera kugwirizana. Kusagwirizana kwawo kuja ndi kumene anthu ambiri akudabwa kuti chifukwa chani samagwirizana. So anthu ati mukakhala mchipani mumayendera malamulo a chipani, mumayendera maulemu a chipani. Koma kwapeza kuti kuchipani kwa DPP chomwe mwachoka anthu amene tikuwapangira campaign kuyamba nthawi ya SKC, ku DPP uko kuli anthu okula mtima omwe anatenga chipani ngati nchakunyumba kwawo. Komanso anthu ena amene amakhala kufupi ndi president amadyerera kwambiri, amambera kwambiri mtsogoleri wa chipani. Ngati ku DPP, anthu amene analemera nthawi ya DPP ambiri ndi anthu omwe sakonda anthu, komanso ndi anthu omwe samakondedwa ndi anthu kuno Southern Region, koma analemera kwambiri. pa ulamuliro wa APM chifukwa cha ukalamba wake. Ndiye panopa nkhani yokhuza alliance kuno Southern Region, anthu akukana. Anthu kunoka kunena kuti ayi, Dalitso Kabambeyo akhale pa ballot paper, tisasinthenso ya, ndipo tisakambe za alliance. Ndiye kubwera kwanga kumene ndabwera ku Southern Region, kayendesedwe ka chipani cha UTM, ambiri mandifunsa kumbuyo konseko kuti kodi mupite ku Southern Region, mwina anzathu a UTM kumene koko akupindula kwambiri ku chipani kusiyana ndi madera ena akumpoto ku Southern Region, amene ku Central Region, kulowa chini. Iyayi, kayendesedwe ka chipani cha UTM ndi chimozimozi mmene zikuyendera dziko lonse la Malawi. Palibe pamene ndikuona kuti a President Dalitso Kabambe akukondera, kulibe. Zene mukuona niyo zofoka, zene mukukamena zokhwima, mavuto amene mukumana nawo pa campaign across the country achipani cha UTM, mavuto amene wakunoko alikonso, even kuthyolo kwa president, mavuto amene anthu akudandaula kukhuzana materials ndi zina zotere, anthu ambiri mavuto amene wandi chimozimozi. Palibe pamene tinganene kuti Kabambe akupanga campaign akukondera kumwera, ayi. Komanso Kabambe akhala ku Central Region, akhala ku Northern Region, chimozimozi mavuto amene akukumana nawo anthu achipani kamene amene tikupanga campaign ife, tikukumana ndi mavuto omwewo omwewo amene nanunso mukumana nawo. Inenso amene ndikupanga campaign, nanenso ndikukumana ndi mavuto omwewo omwewo azachuma, materials ndimakhala ndilibe. Koma chifukwa chokonda dziko lathu la Malawi, sindikupanga mphwayi, komanso kutengera ndi mmene SKC amanenera. So kampeni yanga yambiri, nzeru zambiri ndinatenga pa SKC. SKC amanena kuti tiye tiyambe kukonda Malawi, tisakonde chipani, koma tikonde kaya Malawi, zaku chipanizo zibwere pambuyo. Ndi amene mukonda Malawi panopa, ngati mukuma ndi zokhoma pa kampeni yomwe mukupangira Dalitso Kabambe kapena msogolo wina aliyense wa chipani, mavuto amene wawo ali konsekonse ku Malawi. Ndalama kulibe, zipani sizimapanga ndalama. Chipani chikakhala ndi ndalama, chimakhala ndi ndalama chikakhala chili boma, koma cha opposition kuti chipeze ndalama pamakhala povuta. Koma chomwe tikufuna ku Malawi kuno ndi chani? Tikufuna mtsogoleri yemwe angaziwe kayendesedwe kabwino ka chuma. Chuma chikamazayenda bwino ku Malawi kuno, zipaniso zizayamba kuyenda bwino, chifukwa anthu amamemba za chipani chija azakhala ndi mwayi wopanga mabizinesi ndi kumathandiza zipani kapena kuthandiza chipani chomwe iwo amasapota. Koma panopa chuma sichikuyenda bwino, chipani chipeza kuti ndalama? Olo munthu amene angakupase ndalama kuti muzikapangira campaign sangapereke ndalama, business sizikuyenda bwinobwino yani. So comrades, Malawians, what we have to do is tiye tipange campaign yabwino, timpangire campaign Dalitso Kabambe. Kunoko Dalitso Kabambe ku Southern Region zikuyenda, ku Eastern Region nakonso chimozimozi zikuyenda. Chilipo nchokuti tiye tione kodi akakhala pa mpando tizamuthandiza bwanji. No, anzanga ku Southern Region, zikoma kwambiri pondipasa information imene iyi. Of course ndidakali kufunafuna ndithu, ndidakali kucheza ndi anthu, leronso ndichezanso ndi anthu apo ndi apo. Koma kucheza kwanga ndikonguti Amalawi munandituma kuti ndibwere kuno ku Southern Region kuti ndidzakufufuzireni kuti kodi chifukwa chani ma alliance akuvuta ku Southern Region. Kunandiuza kuti ma alliance akuvuta chifukwa choti atsogoleri zipani akunoko ku Southern Region ndiokulirana mtima, makamaka omwe mikhalakale ya mzipani chilowere kuchipani kuja, samafuna anthu ena achilendo atengeko mbali. Chimozimozi zimene zimachitikanso ku Central Region ku MCP, kuliso anthu ena mikhalakale ya ku MCP inatenga chipani cha MCP kukhanga cha ku Central Region. Kumpoto kokha AFORD imakhala ngati cha kumpoto, koma zoti zimapangika ngati AFORD ikhalako ngati iliko bwino kumpoto, chifukwa sikuti tikakhala kumpoto timakakamira maudindo mzipani ya. Tikakhala kuti tatopa kapena chipani chimene sichikuchifuna, timangosiya kupereka support. So ku Central Region MCP chimozimozi, kuli mavuto amene akupezekanso kuno ku Southern Region muzipani za DPP kapenanso UDF kapenanso anzathu awa a PP, akuti mikhalakale zipani zimene zimakhala ngati zili ndi eni ache, si zipani za wanthu, zasiyana ndi chipani cha UTM chomwe kukhala ngati anthu ambiri osiyanasiyana azigawo zosiyanasiyana amagwira bwino ntchito limodzi mosakondera mtundu kapena mosakondera chikhalidwe chawo. So comrades, this is what I can share with you from Southern Region. Ntchito ilipo. Inenso nanso ndinali ndi maganizo omwewo kuti mwina ku Southern Region azathu zikuwayendera. Ayi, tonsefe mavuto tikumana nawo pa kampeni ndi amwezi. Materials akusowa, ndalama zikusowa. Olo ukapempha ndalama kwa akuluakulu, sikuti kapena amamva, nthawi zina amakhalanso nawonso alibe. Koma choyamba tiye tikonde Malawi ngati mmene SKC amanenera. If we want to maintain SKC legacy, tiye tiyende katiyende amaliseche, tivala zigamba, tiye tipange campaign, tipeze msogolo wa ziko wabwino kuti dziko lathuli lipite kusogolo, makamaka pa nkhani za chuma. Ndipo munthu amene angatithandize pa nkhani za chuma ndi yemweyi Dalitso Kabambe, yemwe akuziwa pamene chuma chathu chinawonongekera, achibwezere mchimache. Malawi atukuke, tonsefe tikhale ndalama m'matumba, kuti tikamapanga makampeni msogolomo tisavutike kumapempha ndalama kwa anthu. Tizingotenga ndalama zathu za mthumba, titapanga mabizinesi athu bwinobwino, chilichonse chitapanga bwino, chili mmalo, tikudya bwinobwino mosavutikira, ndikumapanga kampeni yabwino. Dziko lathu tinapita msogolo, zipani zathu ndikumapita msogolo. Zikomo kwambiri, comrades, and good morning, everyone. Thank you. Thanks for watching. Malawian, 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 Cameras, Cameras.